Nws hu li muaj lub tias muaj heej tab sis meb ces lub meb tuag lawm. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hmo no peb cov kwv tij sawv daws tau tuaj ua ke hauv kuv tsev na. Peb yuav los noj ib pluag mov ua kev zoo siab. Tag nrho peb cov ntawm no ces puav leej yog kwv tij na, peb puav leej yog kwv tij koom ib niam ib txiv yug. Ntawm no yog lawv cov niam tij, cov niam ntxawm na. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus ntsib kuv cov kwv tij ib tug zuj zus na yog. Coj peb sawv daws soj qab saib. Nyob zoo, ntawm no yog kuv tus tij laug hlob na, koj hais peb lo lus rau lawv cov kwv tij saib. Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Txawj tus tij laug na, kuv yog tus tij laug hlob kiag na. Koj qhia koj lub npe rau cov kwv tij thiab koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv lub npe hu ua Nyiaj Yias xeem Xyooj no na. Kuv hnub nyoog muaj li 41 xyoo lawm. Ua tsaug, tus ntawm no yog kuv tus tij laug hlob kiag na, nws yog koom ib niam ib txiv kiag, nws yog kuv tus tij hlob na. Kuv yuav ntsib ib tug zuj zus yog tus tij laug ob ces nws tsis tuaj na. Tij laug ob ces tus tub nyob tim no tab sis nws tsis tuaj. Ntawm no ces yog tus tij laug peb na yog. Thov koj hais peb lo lus rau cov kwv tij saib. Zoo siab na, kuv yog Txawj tus tij laug na, kuv lub npe hu ua Txooj Xab no. Ua tsaug na yog, koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv xyoo no muaj 40 na. Tus ntawm no ces yog kuv tus kwv na, tus ntawm no yog tus kwv ntxawg kiag na. Thov koj hais peb lo lus rau cov kwv tij thiab hais koj muaj tsawg xyoo lawm thiab koj npe hu cas yog? Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, kuv lub npe hu ua Ntxoov Lim xeem Xyooj no na, kuv yog Txawj tus kwv, kuv yog kwv ntxawg no na. Zoo siab uas hmo no nws ua ib pluag mov noj, nws caw peb tuaj no, noj ib pluag mov kuv kev zoo siab na. Zoo siab ntsib nej sawv daws. Tus no ces kuj yog kuv tus tij laug Ntsuab na, nws yog tus uas puab ntawm kuv rov saum toj yog. Koj hais peb lo lus rau cov kwv tij saib. Nyob zoo, kuv yog Txawj tus tij laug, kuv lub npe hu ua Ntsuab Xwm xeem Xyooj. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm thiab tam sim no koj muaj tsawg tus me nyuam? Kuv hnub nyoog muaj ze 40 xyoo, kuv me tub me nyuam kuv muaj peb tug xwb. Nyob zoo, koj hais peb lo lus rau cov kwv tij saib koj txheeb ze kuv li cas yog? Nyob zoo sawv daws na yog, kuv ces yog tias Lawm Tub na yog, kuv Lawm Tub lawm. Yog muab los saib no ces kuv kuj yog tus tub hlob hauv ntawm Txawj lawv cov kwv tij tus tub na yog. Kuv yog tshaj tsab no kuv muaj 22 xyoos. Tus ntawm no ces yog kuv txiv na, kuv txiv yog tus uas yug tag nrho peb ib npab tub. Kuv txiv thov koj hais ob peb lo lus rau cov kwv tij saib. Kuv yog Txawj txiv na, kuv yug los lawm xya tus kwv tij. Nim no kuv laus lawm, kuv hnub nyoog muaj 62 xyoos lawm. Kuv tsuas yog poj cov tub nyob ntawm no sawv daws yog kuv cov tub tag nrho, cov nyiab twb yog kuv nrho los ntag, kuv me nyuam nrho ntag. Ntawm no thiab, ntawm no yog kuv tus kwv uas puab ntawm kuv na, thov koj hais peb lo lus rau cov kwv tij. Nyob zoo cov kwv tij sawv daws, kuv yog Txawj ib tug kwv thiab puab nkaus Txawj lawm na, thiab kuv tam sim no kuv hnub nyoog muaj 30 xyoo thiab kuv muaj peb tug me nyuam lawm. Koj npe hu cas? Kuv yog Zam Ntxawg Xyooj na. Koj sim qhia rau kuv saib, rau cov kwv tij saib koj lub npe hu cas thiab koj nws txheeb ze kuv li cas? Ua tsaug rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, kuv yog Soob Tub, kuv zoo siab heev uas hnub no tuaj nrog Ntxawm Txawj noj ib pluag mov zoo siab. Kuv ces kuj yog xeem Xyooj thiab yog ib tug kwv tij tsis koom niam tsis koom txiv tiam sis yog tub ntawm txiv ntxawm tub yog. Ces kuv kuj zoo siab tuaj nrog lawv noj pluag mov thiab zoo siab peb cov kwv tij ces muab hais kuj coob coob thiab peb tuaj ua ke ntawm no kuj yog ib qho kev zoo siab heev. Ua tsaug rau nej sawv daws na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tau coj peb mus ntsib hais tias peb cov kwv tij tas los yog tshuav tag nrho cov kwv tij uas pas tas peb tau sib ntsib lawm ces tshuav kuv ib tug tij laug nws tsis tuaj ntawm no xwb na, peb muaj xya tus kwv tij, tab sis nws tus tub kuj tuaj sawv cev ntawm no los yog. Qhia rau nej paub hais tias peb ib npaj kwv tij peb kuj los nyob ua ib zej ib zos ntawm no thiab peb kuj nyob coob kawg nkaus li. Peb tuaj sib txuas ua ke ces kuj lom zem heev na. Cov ntawm no ces yog kuv cov niam tij thiab cov niam ntxawm na, qhia rau nej sawv daws paub li ntawd. Kuv tsuas ntsib peb li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm na yog. Nej leej twg yog ntsia pom txog kuv cov video ntawm no nej tsis tau đăng ký rau kuv no ces nej ho pab đăng ký rau kuv tshooj YouTube thiab ua tsaug ntau na yog, peb mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.